ကျွန်မပြောချင်တဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကအရန်ကောင်းတဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်ပါတယ်နော်အားပေးချင်တဲ့အဆအဆုံးတေချာလေးနားထောင်ပါနော်ဒီနှုတ်ကပတ်တော်ကကျွန်မအတွက်တကယ်ပဲဖခင်ပေးတဲ့စကားဖြစ်တယ်နော်တည့်ရမှာကျွန်မနော်ဆုတောင်းတယ်ကိုရောဒီတစ်ပတ် Sunday သမီးနှုတ်ကပတ်တော်ဝင်ငှားရမယ်ဘာဝင်ငှားရမလဲမသိဘူးပေါ့နော်ဖခင်ကိုကျွန်မနော်မေးတာဖြစ်တယ်ကျွန်မကတော့နေ့တိုင်း Bible Study လုပ်တယ်နေ့တိုင်းမှာလည်းကျွန်မစာစာဖတ်တယ်ဆိုတော့နော် Quiet Time ရေးတယ်ဆိုတော့တရားဟောချက်ကတော့ကျွန်မတို့အများကြီးရှိတာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဖခင်ပြောတဲ့အရာပဲကျွန်မပြောချင်တာဖြစ်တယ်ဒီမှာရှိရင်ကြီးကိုမောင်မလည်းကျွန်မယုံကြည်တယ်ဖခင်ပြောတဲ့စကားတင့်ဘောကောင်းကြီးဖြစ်စေမယ်အပြောင်းလဲဖြစ်စေမယ်ဆိုတော့ကျွန်မယုံကြည်တာဖြစ်တယ်အမေအဲကျွန်မဆုတောင်းနေရင်လည်းဖခင်ကကျွန်မကိုဘာပြောလဲဆိုရင်ဖခင်စကားပေါ်ခြေလန်းလန်းပါအဲ့ဒီခေါင်းစဉ်လေးကိုကျွန်မကိုဖခင်ကပေးတာဖြစ်ပါတယ်နော်ဆိုတော့ဒီနေ့ကျွန်မဒီမှာအားလုံးကိုပြောပြချင်တယ်ဖခင်စကားပေါ်မှာကျွန်မတို့ကခြေလန်းလန်းတော့တူဖြစ်ဖို့ဖခင်အလိုတော်ရှိတာဖြစ်ပါတယ်အမေဒီနေ့ကျွန်မတို့နေ့တိုင်းမှာကျွန်မတို့ဘာတွေလုပ်နေလဲနော်ကျွန်မတို့နေ့တိုင်းမှာကျွန်မတို့ဘာတွေလုပ်နေပြန်စင်ချင်မိလားတော့မသိဘူးနော်ကျွန်တော်တည့်တည့်မှာလုပ်တဲ့အရာတွေဟာဒီနေ့ကျွန်မတို့ရဲ့ဇာတိတဘောနဲ့ကျွန်မတို့လုပ်နေရလားတို့မို့ဖခင်ရဲ့စကားပေါ်မှာကျွန်တော်တို့အလုပ်လုပ်နေတာလားပြန်ပြီးစမ်းစစ်ဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်မိတ်ဆွေဇာတိနဲ့လုပ်တဲ့အရာရာအလုံးကတော့အချင်းကြီးပဲဖြစ်သွားလိမ့်မယ်ဖခင်စကားကိုကျွန်တော်တို့ဖခင်စကားကိုကြားပြီးလုပ်တဲ့အရာတွေကအကျိုးကျေးဇူးကြီးမှာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ကျွန်မဒီမှာရှယ်ညီကိုမောင်အားပေးခြင်းဒီနေ့သင်ဖခင်စကားကိုဒီနေ့ကြပြီးမှခြေလန်းလန်းနေလားဖခင်စကားကိုတင်နားထောင်နေလားကိုကိုပြန်စမ်းစစ်ဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်ပါတယ်အာမင်အဲ့လူတွေကပြောတယ်ဟာဖခင်စကားပေါ်မှာခြေလန်းလန်းရမှာဆိုဖခင်စကားကဘလို့လဲနော်ကျွန်တော်ကဖခင်စကားမကြားရဘူးဟုတ်လားကျွန်တော်ကဖခင်အတန်လည်းမကြားဘူးနော်အဲ့လိုမျိုးလူတွေလည်းရှိတယ်နော်ဒီကနေ့အားပေးခြင်းနဲ့ဖခင်စကားကတော့ကျွန်တော်တို့နေပဲအတီးတီးနဲ့ကျွန်တော်တို့ကြားနိုင်တာဖြစ်တယ်နော်နီလန်ပေါင်းစုံနဲ့ကျွန်တော်တို့ကြားနိုင်တာဖြစ်တယ်ဒါဆိုတော့အရင်ဆုံးကျမပြောပြချင်တဲ့အရာကဖခင်စကားကိုကျမတို့ကြားဖို့ရန်အတွက်ကျမတို့ဘာလုပ်ရမလဲ listening carefully ယနေ့တိတ်တိတ်ချာချာနားထောင်ဖို့တော့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်။နော်ကျမတို့အလုပ်အရန်များတဲ့လူစကားတော့ပြောင်းအဲ့လူကတိတ်ချာမကြားဘူးလေဟုတ်တယ်မလား။အဲ့လိုပဲဖခင်အတန်ကိုကြားချင်တယ်ဖခင်စကားကိုကြားချင်တယ်ဆိုတင်ဖခင်အတန်ကိုကြားဖို့ရန်တင်တိတ်တိတ်ချာချာနားထောင်ဖို့လိုအပ်တာဖြစ်ပါတယ်။ hallelujah amen okay နော်ဒီနေ့မှာကျမအားပေးချင်တယ်ဖခင်တခင်ကယနေ့ဒီနေ့မှာယနေ့နှုတ်ကပတ်တော်အဖြစ်တင်ကိုစကားပြောမှာဖြစ်တယ်နော်မင်းဆိုတော့အားပေးချင်တယ်ဒီနှုတ်ကပတ်တော်ဟာယနေ့တင့်အတွက်တစုံတကူအဖြစ်ရမယ်လို့ကျမအထူးယုံကြည်တာဖြစ်တယ် amen အဲ့ဆိုတော့ကျမပြောပြချင်တယ်ဖခင်စကားကိုလူတိုင်းကမလို့မကြားရဘူးလို့ပြောတယ်မကြားတတ်ဘူးလို့လည်းပြောတယ်နံပါတ်1ကတင်ဖခင်စကားကိုကြားဖို့ရန်အတွက်တင်ဘာလုပ်ရမလဲနော်ကျမတို့ဖခင်စကားကျမတို့ကိုယ်တိုင်ဆံငတ်တဲ့စိတ်ရှိဖို့လိုအပ်တယ်ဒီနေ့ကျမတို့လူတော်တော်များများကျမတို့သတိထားကြည့်လားမသိဘူးเนาะကျမတို့ဘိုက်စာပြီးဆိုတာနဲ့ဘာဖြစ်လဲเนาะဗျံဗေဒံမီးဘူးကြောင့်ထဲတွားဘာတွေရှိလဲဟုတ်လားကျုပ်ရှင်ကျုပ်ဦးပေါ့เนาะအသားရှင်အသားတခါတည်းခုတ်ထစ်လီเนาะအကုန်ကြော်ပြီးမှစားတာဖြစ်တယ်။ဘာကြောင့်ဘိုက်စာလို့ဘာဖြစ်လဲမီးဘူးကြောင့်တခါတည်းတွားပြီးမှစားဆရာရှင်အကုန်လုံးလှုပ်စားတော့တာဖြစ်တယ်။စားလောင်မှုကဖြစ်လဲကျမတို့ခန္ဓာကိုယ်ရွေ့ပြီးမှအလုံးလုံးစေတာဖြစ်တယ်။ဒီနေ့ကျမတို့လည်းနှုတ်ကပတ်တော်ကိုစားလောင်တယ်နှုတ်ကပတ်တော်ကိုစားလောင်တယ်ဆိုကျမတို့ကရှာပြီးမှကိုစားတော့တာဖြစ်တယ်။ဒီကနေ့ကျမတို့ကဖခင်စကားကိုကျမတို့ကြားချင်တယ်ဆိုကျမတို့အထဲမှာစာငတ်မှုရောရှိရလားကိုကိုပြန်ဆန်းစစ်ရမှာဖြစ်တယ်တချို့ကမကြားတာမဆောင်ဖြစ်တယ်ဒီနေ့မစားဘူးလေဘာဖြစ်လို့မစားလဲဆိုမစားတာကြာတော့မစားတော့ဖြစ်တယ်ကျမတို့အစာရှောင်ရင်တိတာတယ်နော်ကျမတို့မစားတာကြာရင်အစာတောက်ဆိုစားချင်စိတ်မရှိတော့အဲ့လိုပဲဖခင်စကားကိုလည်းမကြားတာကြာရင်မကြားချင်တော့ဖြစ်တယ်ဒီကနေ့ပြန်ပြီးမှအားပေးချင်တယ်ဖခင်အတန်ကိုအမြဲတမ်းကြားဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်ကြားတဲ့အချိန်မှာလည်းကျမတို့နော် share တော့အပေါ်ရမယ့်ကြားနေဖို့မဟုတ်ကျမတို့ listening carefully ကယူတဆိုင်နဲ့ကျမတို့ကနားထောင်တက်ဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တာဖြစ်ပါတယ်အာမင်ဒီနေ့နံပါတ်1ကတင်စာနေလားကိုကိုပြန်ပြီးမှစမ်းစစ်ဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တယ်နံပါတ်2ကကျမတို့ဘာဖြစ်လဲတင်ဖျားစကားပြောတဲ့နေရာမှာတင်ရှိနေလားဒီရာလည်းအရေးကြီးတာဖြစ်တယ်ကျမတို့ကဖျားစကားတော့ကြားချင်တယ်ကျမတို့ gain ဆော့နေရာမှာရှိနေလို့မရအောင်ဟုတ်တယ်မလားအဲကြောင့်မို့ gain မဆော့နေလို့ကျမပြောတာတော့မဟုတ်ပါဘူးเนาะတခါခါကျရင်ကျမတို့ကဖျားအတန်နားထောင်ချင်တယ်လို့ပြောပြီးမှ no notebook တော့နားထောင်မယ့်အချိန်မှာ notebook တော့နားမထောင်မင်းနဲ့အခြားနေရာမှာရောက်နေတခြား channel ကိုရောက်နေတော့တင်ဖျားစကားကို miss နော်လွတ်တော်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့နံပါတ်1ကတင်ဖျားစကားကြားတဲ့နေရာမှာတင်ရှိနေလားနော်ဖျားမျက်မှောက်တော်ထဲမှာတင်ရှိနေလားဆိုတော့ပြန်ပြီးမှစမ်းစစ်ဖို့လိုအပ်တယ်နေရာကကျမတို့ဘဝကိုအပြောင်းလဲအများကြီးဖြစ်စေတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဖျားစကားကြားနိုင်တဲ့နေရာမှာတင်နေနေဖို့တော့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်ဒါမှလည်းတင်ဖျားစကားကိုကြားနိုင်မှာဖြစ်တယ်အာမင်နောက်တစ်ခုကပါလဲဆိုရင်ဒီနေ့ဖျားစကားကိုတော့ကျမတို့ကြားတယ်ဒါပေမဲ့ဘာဖြစ်လဲကျမတို့လက်တွေးလှုပ်လားနော်ဒီအရာကိုလည်းကျမတို့အရေးကြီးတာဖြစ်တယ်ကျမတို့ဖျားတကယ်စကားပြောတယ်ဒါမဲ့ကျမတို့ကလက်တွေ့မလုပ်ဘူးဆိုဖခင်လည်းမပြောတော့ဘူးဖြစ်တယ်ကြားရင်ကျမလူတွေတောင်မှကျမတို့ကနော်တခုခုလောက်ခိုင်းနေဟုတ်တယ်မလားဒါလေးလောက်ပေးပါနော်ဒါလေးလောက်ပေးရပြောရင်မလုပ်မလို့ကြားလိုက်အဲ့လိုကိုကျမတို့မပြောတော့ဘူးဖြစ်တယ်ဘာကြောင့်လဲ तू ကျွန်တော်ပြောရင်လည်း तू လောက်တော့မဟုတ်ဘူးဆိုမျိုးဖြစ်လဲမပြောတော့ဘူးဖြစ်တယ်အဲ့လိုပဲဖခင်တခင်ကလည်းဘာဖြစ်လဲတင့်ကိုပြောတယ်
ဒါလို့ပါဒါလို့ပါဒီလိုလို့ပါဖျားပြောတယ်ဒါပေမဲ့တင်ကမလို့ဘူးဆိုတော့ဖျားလည်းမပြောတော့ဘူးဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ကျမတို့အရေးကြီးတာဖျားစကားပေါ်မှာခြေလန်းလန်းမှာလို့ပြောရခြင်းမအရေးကြီးတာကဖျားစကားကျမတို့ကြားနေဖို့လို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်ကျမတို့ဖျားစကားကိုကြားတဲ့အပေါ်မှာကျမတို့ခြေလန်းလန်းရင်ကျမတို့ထူးခြားတဲ့အရာအကျိုးကျေးဇူးကြီးတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့အားပေးခြင်းတည်းဒီဟာကိုယ့
side pulu ada. Biar nak kuat cuma lu kenal apa biar dulu ber. Cuma lu payah sekali jangan macam lu letui lay lay lau ni lah. No cuma lu kali bapak letui lay lay lau dia tu payah kena selebi matu tu ten beri doa macam. Tapi cuma lu lay lay bima lau ni tapi yang dua lu ada apa dia. Amin. Okay, dah soal cuma dini mana beri doa jangan cuma aneh biar doa cene. Tiada kan cuma lo alon le tiba dah pilih deh, no alon le tiba dah pilih deh, no. Tapi cuma pilih mima pilih pada dua cina pilih deh, no cuma luka kanji ngah ngah tiga ni cuma pada dua cina pilih pada, no cuma lo jangan sah pilih soin jangan sah pasai cina pilih deh. Sen luka kanji ngah ngah tiga ni cuma kong lau ti cuma pada cina pilih pada. Tapi yang yau akar le, kini tera ainah mara ya domu ye lu amyaru di payar kini deh, payar kini nukubah dogo na tangcing ngah le, kuro anito cuaro musin kanama. Saya lihat lensi gua minumui, tengah rodi letega cuy, baik gundo gua seramu leh nejai, toledo duit ne simui, letedo winamu bile, lego kanama anehnya kuah, pun sejengah simu gua kuen daunamui, toledo ma tengah lumiaro gua semua awara biromui, segala piatu akar yene yaro, cuy orang lahu baik gundo cuy, ngaro gua orang lahu simu a minumui, simu di le, dekian aje no dodi tengah longjo zaro le. ถ้ากังกูมีอะไรบ้างตัวยาดูอเมริกาสิเลยไปกังกูชาบามีหูเชาเลยทุกชาจะปีเลยอารมณ์ยาสวรรค์งาดูกูอมีแต่เพียไปกังดีเด็กสบายสั้นอาชาร์ลีเดซินน่ะสีดอปาวบอดูดีลายกูยิ่งเสียจริงอ่ะตัวรู้กูอเมริกาเด็กเพียตัวรู้ดีลายเลนสินนี่ลุ่มแต่งานเนี่ยปีจ่ายงานเนี่ยปีเสียจ่าย Hallelujah, Amen. Okay, di ni apa? No, di jangan sah cuma pada cuma bah, jangan gua cuma adika piu piu dua cincin. No, di mana Pedro bawa no, pida Pedro ye character ni tu ye no desire bawa no. Eh, ya gua cuma nengi piu piu cincin apa? No, di ni apa? Yang tu sana Yesus gua no piu mai soin Eddie no piu mai soin Eddie no kini dera ainama. Papi le, tiada hore so, cuma lo tanya le. Yesus tiada hore cuma luria yang ni alon lo. Yesus apa le? Airi le, Pedro le ngabi ma, Pedro le poma time ma tu tiada hore so, cuma lo tanya le. Apa le? Le ni sih le, Pedro le poma Yesus ayubi ma tiada hore. Di mana cipta? Piar kena le tiada hore cuma alon wa tu dua hore no. Tapi kai ni cuma tiada we kai ni. Tiri thamai lah mungkin. Emma, tegar lo luri dulu umi ala le. Pedro ma kai ni Yohan kai lo yara chat beri lo le kai lo yara be. Tapi Tutusan-san, bahaya malu. Yesus ga, lops di mana tahun ni luar cuma tinai tu yang lain pihon pihon, naya lain pihon pihon macam ni. Naa tahun ni tu dalam niaya gua tu hobi. Bahaya malu, payah kena Pedro gua bayu bi kainal le. Sekarang apa dia cima? Pedro biar ni, ini yang usui, ngariu panong sebab apa le? Kain. Di ni apa cima? Macam ni, di mana naa tahun ni luar cuma lo yang ni cici bal. Naa tahun ni luar niaya sih macam dekai lode luga, ibe kongji kansa macam bal. Apa je ni? Cuma lo ga ni tahun tua lo lom yang apa le? Tahun ni tua dah la, elom yang apa le? Cuma naa tahun ni cima, letui reaction sih pun yang dua luar dah apa bal. Ame di ni cuma nukbara biar ni cima, di mana sih ni? Naa tahun ni pido le buan le, macam ni sih cimbu. Ini naa tahun ni payah. Kita tengok pure ayat kos, letui, no, caca, lupa yang macam challenge coaching apa je, amen? Ini Pedro ayat tu sana, Yesus ali, luri amnya hai gote ya, hobi baca only one, tapi lo Pedro tiaw teu be, ini segah pure ali, no, tapi lo Pedro tiaw teu be, ini aku sui on no, so bila apa le, ngari aku awesome malu, tapi lo Pedro tiaw teu be pure ali, nama te, Pedro tada te ma, cuma lo mintu ya le, tu ye, no, pure macam cry daga apa le, Pedro tada te ma, jua cincin si dia apa je. No tuha amian, cuaca cincin si dia tu pade. Papi leh so, tengah lo tu ngapan esual le, cuma lo awma, kena cuma cumai malah tu ya lah pade. Biar nak kuah balai, petu ada tema, tu ya tada tema, cuma tinju ya le ya, nak kuah balai so tuha yongji lu le tu pade. Cuaca le, no tuha tengah lo ngapan le cuaca, biar nak kuah balai yongji lu le tu pade. Yongji lu le so lagi le, jangan ya aku shopi yongji pula biar ni ramah. Payah sekarang poma yongji lu le tu pade. Dikira biar tuha komplain dah lu ya lah pade, no tuha Yesus tak le tak cina, ala. Biar apa pilih? Yesus ga letemah pade, tuha
ငါဖတ်တဲ့သူဖြစ်တယ်ဟုတ်တယ်နော်ဟာတော့တရားဟောဆရာကငါ့ကိုငါနော်ယင်နှစ်ယောက်ကိုလာပြီးမှရွှေ့ခိုင်းနေတယ်ငါကငါဖတ်တာ พยาสกาปอมมาตูบาลุเลยีนี่ยงจีลွယ်เลยสว่าจมรตุ้ยยาล่ะဖြစ်ပါတယ်ဒီကနေ့จมรตะตาเทมมาเลยพยาสกาပြောล่ะยีนี่กะลีเตี่ยวโลยงจีลွယ်แล้วตูဖြစ်ปุโลอะเตตะคักกะจมรพยาตะเกจมรสกาပြောแล้วแม้จมรตะตันเตยอะไรยังมะล่ะตุ้ยดาเลยยังมะล่ะอ่าจมรพิดนายมะล่ะไม่พิดนายอูมะล่ะเนาะลุ้ดติล่ะไม่ลุ้ดติจมรตะอาซินซ่าได้เฉยมาอลุ้มไม่พิดปูพิดเตอาเป้ฉินเนี่ยเป้ตุโลเวยงจีลွယ်ป่วยอย่างด้วยยีนี่กุ้
ဖြစ်တယ်ဖခင်ကစကားကြားလာတဲ့အချိန်မှာသူအခြေအနေတွေကိုသူမကြည့်ဘူးဖြစ်တယ်เนาะဟာเนาะကိုရောရဲ့เนาะဒီအခြေအနေကြီးမှာမှပြန်ပြီးငါသားဖျားမှာဒီအချိန်ကငါ၄ရှိတဲ့အချိန်မှာမဟုတ်တာငါ၄ရရှိတဲ့အချိန်နဲ့မရှိတဲ့အချိန်နဲ့သူကကွာတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါတွေကလည်း งามยาได้ดูเว้ยตีดาဖြစ်တယ်เนาะเปเยชูอ่ะงามยาได้ดูမဟုတ်ပါဒါပေမဲ့ဖခင်လည်းเยชูပြောတဲ့စကားကိုဘာဖြစ်လဲပေတရုကယနေ့သူ့ရဲ့တတာထဲမှာဘာဆန္ဒရှိလဲယနေ့အခြေအနေကိုမကြည့်ဘဲဖခင်စကားအပေါ်မှာသူကဘာဖြစ်လဲလက်ခံတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတာဖြစ်ပါတယ်ယနေ့ကျွန်တော်တို့လည်းအခြေအနေပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဘာမှမဖြစ်လာနိုင်ဘူးဖြစ်တယ်အခြေအ
a chin sheet up, pet. Pay drop your male curo, chinotanya long, yata, up in man, a curo, a pike on saying that ye shoes pure as a gown, not on it, me lam sire you. La, curo ye, curo pure a jesuit in a gentlemanly body to sign me up yalaba metamia limeno, piola, a loma pure pet. Ye pay to it at him a pinuere to ho, no chamber chance at him a pinuere to rip, yomiso, ne quire to rip, the cuckoo bioin, papilla, nauma, nauma, no, the bacama, punue kama, naunema. Ludigo Piacama Tom Piedeno, with a ne quini lolino, Zero, Diniama Batoyale, Petru up yoin, papilla, Tetchin Talo des or Chamorro Toya Piede. No, Tetchin Talo des or two ye character, two ye no, a Tetchin Moo, Chamorro Toya Piet, Tajamuli, Piatking at the Yahori, Amya, Bajam Petru Triot, Juima, Piatka, Conchi Piale, Petru Triot, Juima, Piatking, Sacapio as a Quadraga, Ediari, Pippa, in a papilla, Jews are chins, they she am, in it, not Kua Papilla, in it. Yongji Lure Tata Shipu and Dwelu at a chini bomb and a payas gaboma, chide to not how they do people lu at a pit. Bido payap yobis when talo de a chin, shipu and Dwelu at a pit. Not to get my petri at the tau, chima chia chima, the tall ego, thing has I had a pit. Now to go about, petua, that you are a dupipa. No to a bit amere, nemo, taima, be tuito yai near tail, a bow pit. Drop it, amere, that you are. No, now so mad on my yeshu, no, not tomorrow, now so mad on my yeshu, kakamimo, matato akema, yamima shimmy and tamia, now by mara, what do I believe? Nabi and tamia, do poet, even chorus, it's more to ya. You also do a mere actively, no, to a oo sound like that to lepchet, a mere she and it, what jujusa, low sound it to lepchet, so tomorrow, me and to ya, lepchet. Not cool ballets, we. Not to go up, Ballas and Pedro at our tema ball. A quaint ye go, a don't chat the days, or tomorrow mean to yara, Pippa. Dinia, my yeshu at the Yahorelu, a yak the yala, nayala, shini be met. Pedro de out tell where yeshu up yora. Pedro, yinni yago shriba. Naru, ta osama alo pure tema, Pedro ballole. Genore, the yalo no panda bibi, damn it, a main or she, payas gago, not how me, so you pele, let we look some nechima, do batuele. Lee, nasi, nilumetan, naru yares or two, to yara, Pippa. Tema, do it at that tema, papilla, payatikin, zaga, belati, to go by this tomorrow to your appet. Dinia machima, pibachin. In Petruga, zati, to bore time, to papilla, tanyalon, Josabi, napana, nayala. Mamma yaw, yede, not go, mamma yaw. Nari lepego yawny, let on deal, no? A misro, no, loa go machine. Dame, payasaga, go, papilla, Petruga, not tell me, looks on echema. Since I tiba, not to go, mamma yare, in a Petruga, papilla. Lee Nasi Nilumata Nariu Yare. Na Yaraga Ye Tema Nashi Nida Mohuno Payas Gama Nashi Nida Pete. Digine Ape Biasi in each maru at the Tatemale Alobe in a winyin to bone tomorrow sorry Zati to bone tomorrow chosen is a yala nene map chete. Dame winyin to bone tomorrow low sound is we know tomorrow yalaga a cho jima pipa. Hallelujah Ame Ditema a choji lubanyao lochine. Yala amyago yachin lubanyao shida.
Wow, Ame, Tajan Chima Apichin, Tasuin Chima Apichin, Bulumilo Samle, Chimaro, Nisin Dima, Payan, Sagabuma, Chilan Lana to Piao, Ame, Yini Chimaro Zadi, Kanzati, Tuikoran, Lolo de Mahobene, Payan, Sagabuma, Chilan Lane, so Yini Tenta Tatima, Science and Wonder Rigutin, Nintuyama, Chipan. Hallelujah, Ame, Rajamo Dimashi, Nico Mama Apichin, Yini Petrulu, Chimaria, Signi de Botario, Sheila, Gugu Biami, Sansepo and Luate, Chima Yonji, Petrugale, Yini Paikun Sini Bimele, Yishu Taya Horejima, two titi, Ayung Sai, Natowni Mapchet, Maisui, Chimaro, Taya Horetua, Tideno, Natowni, Tema, Paduria, Tita, Natowni, Padura Namatowns, Chimaro Taya Hoin, Chimara Pima, Chimaro, the Hokanima Hoin, Chilo Yale, you know, Chimaro Alo, Minirago, Paduria, Enginin, Hala, Paduria, Sonin, Hala. But do they got teacher Natown in? How devil? As a little bit payard king at the Yah Horechima, Genie, my war, Eddie Lutia, the Yajola, Nayajola, Matiola, Achimali Pedruga, Picon Sini be met, do ye na, do ye sing the longer, Payago, listing carefully. You need the teacher Natown is. Yeshu ye me up here. Tajamo, Yeshuga, Pedrugo, Juebi, my kind up here. Digre di Machine, you go Mount Marilla, Apebiazi, Payarking, Timu, Juebi, a tompu point, then Payasgao, a mere listing carefully. In a payatown, then Titi Chacha, Natowny, Pulu at up here. Hallelujah. That's when Payaki had the old Sakapio Mapchabare. Noji, Coro to Amyashido, you each had one headed, Missway, Pedrugali, Yeshugali, Lu Amyago, the Yahoo, Pedru, the Yau Tayobe, Payaka, kind up here, any kind up on my pillar, not to come, Mamma Yare, Pedru. One name you are Yega, Yenagam, no Melansan and Yenaga, Nale Yayo, Pinida, Hella, Yenaria, Pion Pio, Bima Babile, Lin, Nasi Linu, Matangetina, and Kobe, I'm a lame, Pawama, the Kama, the long arm, Yam Yabra, a yampioni, my teacher, Chiba, Maisway. Tihane tin zadine chuzara yaga, tin boam, a yampin ban up shed, a yam mo ban up shed, Yanagam a pionango. No Yanagam a pionango, la, the man Piazzao, Natamima, Losan echima, Piazza Gaboma, Chila Lan, Pedro of it, Yana, Pionpio Yara Quim, Piaka, paid up shed, Messu Tim, a pionpio, and I am Devusu nothing, Zadi dined in Lonila, Piazga, it pure at dined low lonila, Pian Sansipo and Relu at up shed. Hallelujah, Amen. That's why, Chima, Pago Pibetine. You need Pedro Lobe, Chimaro Baloyam, Piazago, Chare Chima, Chimaro, let to it, Natami, let to it, low sound play and Relu at Apipare. No, the Churi Gajaro, no, the Kushi, not the Kuara Balasoi, Chimaro, the Churi Aro, Piatanguro, Chare, Chare. Tabe Pele, Chilam and Lambusu in Achu, Mayana Muno. Tiba, Yeshua Piome, Pedro, Yeni Ashui, Nago Oxano Pure Chima, Pabele Pedro, oh, Tobi Kuroye. Not to know our lonely rabbit, and no loach and no woo, not a child well, look at it. Sorry, be a good way, and no Emma, no clearly, let she and my mother, she and no piano melo to be all twine a yarabe. Tame papilla, to our alum locate, I mean, a chulo ludi. Papillo, I mean, chino, yatin, yatide, and my yarale. The chulo ludi, papillo, gonza yam at chain yawnaby. Gongi yam at chain yawn, pillow, magongi, miadi yade. But don't the chulia lum yaw yam at chain, malum yaw yade. Payas gap, yoin, payat and giant, chillam and lion yellow pit. Maiso, Piazza got giant, chillan lambo and the luate. The man land or pokaroshida, volino. The man abitin, Piazza go jarretima, chillan lambo luate. A churi, Piarkin di Mazaga, Bionibi. Ame, Piaria churi, Bionida. You need Piarca churi, Bionida. Music, Jeba, no digalama, Jeba. The chua ha, Jane, go now about, no? Go now about Blue Lomel. No, Yare laca, Nele, Jane, go now about soying near the sheer. Abitin, Pia, Jason, Jeb like. No, Missy, so maybe Jeb like Ame, Piari, it'll be a county beach in Lupede. Tim Jeta and Tim Jaya Wule, Abitin, Piari, a thing will know so. No, Bawima Lupion, Chichim Bawima. Missy, in a Piarca at Tan Javi to show Melode to a Padoma County Miaupe. A cho Piarca Pure, no Matiamuri Shama, a yes a lady Piabalo Pure. Piatan or Jared, eh? Mashaun, Malona. No, ha, now ma, Alumio, Pure, she. A chuara Pure, no, Piarca Pure, Siwa in Saloba. Lojiba, Piarkin thing will be all right. I met the chua beer. Ha, di calama blue male. No, di calama low, no, Jonobe showing show no more. No, I'm beaching it. Piarkin personally thing will be all the illusion. She up, but detain my sheet. Not on a gem, my ship. Piarkin thing will nose on it. See boy, I sap you by loba. Piarkin thing at the giant. You need zoom maybe that loba, Jama abitin it. No, zoom maybe loba. Piarkin thing will county pain and up here. Piarkin at the wood thing shop. The teacher jabbies with Talupe and Rajama Pilchen, woman live on it. No, Piro Chima Abitin, not go Pierre Capure, a sea kama. No, a sea kama lope and Chima Abitin, a sea kalaiba, I see can knock on my Pia Beach in a county sheet. Tabet the chua bure, no Pierre Capure, a sea can lope yoin, Babila, ha, be manabo, a sea can yara, hala.
go to a chain machine, a young more. I don't know, complain that, you know, Pia County, you know, Winnie, oh, my shed. The two Piagas garb your needle. No, Piagas garb your needle. Piagan thing was garb your needle, yeah, she. No, dear chain yawby, saloba. Salobo. Damn it, the chop, ha, my pin out in an on, I yaw in a hala. My pin out in an on, hala. Go, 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 Alamu. Mean it, Payam, mean the Roman, mean it, go, go, as I did, I mean it. Pierre did the sort of good tallow kind, loba, the Simon Meloba. The Churiga, Pierre can look kind of melobane, near like Shadda Lucia. Up eating a position, Mashabane, a yinzo pay my sake, come a shabba. Pierre can think of a mina, a mingo yapo and a thing, a yinzo pia, kind of yari, she appeared. Eddie go, look some boy and drillo at a pipal. Positions or a galley, tomorrow, no, like Shaz Yamlo, a say kind, two hundred to position a yala, my pit. I mean, I told you, Riaba Hill, position my like Shadda, not to a queen up in my yamle, not to a niaga in my yamle, not to a minabe, diari niabe like lochen, Missy, my yaw meow, a little romajow, Payaki and Nanga no mabale, Payap pure is a gap of my chilan lama, gongi shima pit. Didn't it payas gow with chilan lampo and drillo at a pipal? Payarkin, I told you, pure, I mean, my load that the jam, my yarn it up here. In it, abating it. Payarkin thing with pure be so, abating it. You need Yongji chin and load down low like, I mean, Yongji chin and load down low like, Payarkin thing, county be my pit. No, Matui, we banelo, jama, abating up chipper. Then it, think of Payarkin, pure be so, and it, Bapilla, plan loba, saloba, piensima, suit dama. You need Payarkin, alumulu in a Payarkin, low load up chipper. Nature, not cool, Jamar, Chichi Yang. Pedro a jama, Jama set teaching, eh? Pedro a jama, Jama dima, tapi ma, Jamar to Yarabono, Mate can you sell it? Angin a sendigani, Jama Palamano, Angin a sendigani, Jama Sapachin up here. Ye should be, see where the road go, look domu sinduin at a bed or rogo, lazy, say you can't a patu a yin, goose domu eat it. See where to do go, look bima, suit down, patanapu and donga, down one night, sick way, yet do, touch what a pit. Nya chain yaw do a car, the yaw de shido mu ide. Limu gare, I alena shiwe, lim ten lojang, line the bow, low sha chingo, binswa kaya e, nya don't chet dija, nya don't cheti jaw a chain night, ye shoody. I know boma, sato piano, the pedo do, shiado, joro mui, toto, I'm boma, sato piano, joro mudigo, dudo di, mille, tailanja e, pot the say pity, pot the say pit. Dihu, chow do say ni oja, yeshu di le chachin no say, tiji do say shi jalo, mapin pi, machau lanja nihu, maido mui, petru gale, the king, guro manly, a chino di, guro tando, yepo ma layami a chow, chow maido muba hu shawlin, la ke lo hu, maido mui, petru di, yepo gane, sing, yeshu tando, shaw andonga, yepo ma, landwa e, le pin di gore, mien lin, chow langue, nil. Nimon ludi, she dore, Kero muba up the king hood, hitch all eat, ye should de let dog go cheat, let dog go a chetchin sang, Pedro go a kind of mule, yonji anero to a page out, yon maro, say wind any hoo. Madeom, hallelujah, amen. Ye should a little yard at chema, lega ying dore, so let tomorrow, 2 years of chepare, no, dinia male, chema not at the coop and tap him up your chin. Pedro at the tatema, no chema. No, two at the time, but Tingansa, you are a yabo, no, sub people at the chin. Pedro at the tatema, no, two up, but mama, ye shoe, no cigar, tango to jabima, let we load their chama, payasga, payasaga, poma, to chill and land a chama. No, nari, a nyai, yaki is red, two at the tatema, testimony she. No, two wama, two each on yaki, two tema, a young confident she, a young or two tema, yonji mushi, payakin zagaha, powerful pit, all powerful. You need to give it name like an appit, to go she is or to tea. Tajamo to her papi and salola. Dinia ma, no, the pedo in it, no, yeshua, the ya hobby a chema, no, yeshua or cantapama to suit down in a jankere. I'm sure the pedo yabhila, the cha gang will be on top in a lean it. ตวานนี่แหละเฉิงဖြစ်တယ်ဗောเนาะအဲ့ဆိုအတိတ်ကကျွန်မပြောချင်တဲ့အရာကတော့ဒီနေ့ပေတရုရဲ့တတတာထဲမှာယေရှုကเนาะတပည့်တော်တွေရှိရကိုညာ၃ချက်တိဆိုညာတော်တော်လေးနောက်ကြိုက်ဗောเนาะလာနေတဲ့အချိန်မှာတပည့်တော်တွေကတရေလို့မြင်ကြတယ်ဗောเนาะတရေလို့မြင်တဲ့အချိန်မှာเนาะယေရှုကအတန်ပေးတယ်เนาะမကြောက်ကြနဲ့တဲ့တရေမဟုတ်ဗောလားငါပင်ဖြစ်တယ်သခင်ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးပြောတဲ့အချိန်မှာပေတရုရဲ့တတတ
difference tu ah tersong tu ku amye ran matu de pongsan ne lou chin ne lu tbo shi de mai sue a pe chin ne yin ne cima ru wa le tu mya ne ma nai shin ma ne tin ga tin ma phit de hallelujah amen yin ne cima ru wa tu mya ri ko nai shin mi atat shin ne bwa ma ayan pe man na phit de tu mya ri ko ma nai shin ma ne ku ko phaya kho tha de a ya bwa ma confidence shi shi ne lou saung ko phaya lo do shi da phit de
Hallelujah. Amen. Ini tu cuci luri kita apa je? Ha, turang di lalu dah ber, nilai di lalu ya, ber turang di lalu piora ber, nilai di lalu piora ber. Don't compare with other people's. You know, tinggal tu mian itu apa naik sih mana? Tinggal di mana sih? Amin. Tapi kakak cakap cuma tu mian itu naik sih ni cuma cuma orang yang pemban apa je? Tu mian lemah naik sih mana? Tu mian lemah piara mana? Macam ini tiap kocin naik tiap show apa je? Betul apa je? Ini piara kita ye boleh show dah le tu le ni apa je? Tu le show cina, no? Tu apa je? Amin apa je? Tu asal piara lucu ni tu bosir, no? Tapi ni apa je? Piara kita le tengok di tuin jangsa cina lupa sih cina apa je? Cuma ruah amian tu mian lalu terus berlay lopoh piar ke alor masih bah piar ke tengok pula pioneer spirit piar apa je tengok pula ini tu mian ni matu leh titrimu no jangsa muri ni piar ke atas sensi cina apa je bah ni mah lihat mah terus orang alon sih lihat mah terus orang alon sih terus dia bah apa piao Yesus lain so lawo ada mula bah tu isi ber yang lain mah no terus dia Yesus tu kata ingat piao Yesus leh tu am sekarang tengok mah piao piao apa pula tu ada neli tu mian terpu mah la apa pula tu apa piao le kuror le Kurang main ye, cina ibu mala lansia orang kau yang bayar, amin bayar lo biar cima bela. Yesus ala bayar, okay le, laki esok bela, amin bayar cima. Bayar le cima, yudia tu yang maybe mah bela, yudia tu ayat tu tu tahun yudia lah cina. Tu le ala biar biro le cima le cina, tu alam yang sekarang biar dan tu le ni lo jauh mah, hebla biar biro tu abis lo, tengah cina ciri le tengah cina, hebla ha siapa mielo cina le. Hola, ini syarh sih dale. Hola, no tu aku pior habis lor. Li ibu lama syarh lo mula lor. Hola, jadi no Yakobo, no Yohanes, no tercara terpelor di kapit ru cini lah mana bawa. Eh, ni Yesus tu amit habis ni syarh lor. Hola, elok ni alung ye dia long dia. No pit ru bapa tension sih ni laut de. Alung ada mula, lari bayi tu mula pior bawa. Ha, nenek bapa ni ada syarh sih cinale. Syarh sih, ye he mana ni bersih. Hola, no tercuri cima kau ni luar sih mawa ni he. Tapi yang tu sana, no, betul apa bilah? Tu leh piao bi dua bi sura, tu zgah bama tu. Tahun yu yara malai, ada cuma tu leh apa bilah? Jauh dua jauh deh. Ye bama lansia bama jauh dua jauh. Tapi leh, no, tu apa pun ni apa bilah? Tu cini leh mian lom ni jauh apa bilah? Tu leh, pakai pih, no, piah zgah bama cina lana, pih naik nawa. Di ni apa batu ya? Tu apa bilah? Ye bama sah bima cina lana isu, cuma lo tu yara pih deh. Macam tu, tak kahali, acu lo luri leh piah zgah aku down leh. Kuro cina aku zgah piao ba. Kurang cina go, ini segera piao ba. Kurang cina go, ini mah payah soi ini cina, letoi lomeh, meh lusi de, piao le lusi. Tapi acuah letoi malu upi de. Acuah luri apa piye le? Nanti acuah luri apa le soi piao upi de. Kurang cina go le kangji piwa, cina kangji pi cina kurang go piam pi me, no piao le pi dikeh piam pi la, mah pi bu acuah le, piao kedi piam pi la, pi berapa piam pi. No, tercuri apa? Kau rasa no, lalu yang siapa? Lalu yang kau rasa sebulu le pelau pin me, kau rasa dilu pawai me, piola pin pala me pawai mu. Macam tu, apa je? Piala sekarang jalan, ini piala sekarang ting request load de, piala kita ting u pay de apa? Ini bukan cina nampol load de. Pay tu apa piola ni? Kau rasa kau rasa main ini bukan langsir aku pun pay balu piola, Yesus apa piola? Langkai, show lu piola. Apa cuma pay tu apa? Tak show ya lah, apa je? Acuah payah umi piora, kulo, ceno gu nyampinya piba, ceno gu ngujiji piba, ceno awin cim piba, ceno gu niya piba, ceno gu kumbira piba, asong tau ne, tau mi lo gu payah kainya ya, payah lo kainya cuma lo lah, sudah cuma lo upi de. Apa je ne, payah sekarang piolain, tauun yupo yang dulu ada apa de, ini payah sekarang piolain, cina lampu yang dulu ada apa de. Hallelujah, amen. Tapi curi aja lo payah kerja papi lo sekarang umi piora lah, so malu manti ni lo upi de. Di ni apa je ni? Ini yang ciri pelajar mili. Pelajar si mati mili, mereka tahu bima. Bahama belok usus bahama mampir. Tapi cuma pelajar kurang cina. Bayi dekchen bima. Sari bari shauna no. Bayi dekchen. Bima bila humse le belok u. No tisashi le belok u. Hala luri le mampir subu. No. Ada ni apa? Tahu ngan ro tahu ne. Pelajar kian ro bima. Dalam bila pelatui bahama tahu mampir. Biar dia tahu mampir no. Bahama mampu je de. Apa je ni? Tien tahu ne tahu tien pelatui lopu endo. Pelajar luro si de. Hallelujah, amen. Di ni amat cuma cawan le cuma aneh ni biar cina. Pikir le natau nasi, no ni kongkani mac cuma sudau ni. Kuro natau nasi tema balu ya amle. Kuro cina balu pungsan ni, no temi balu pungsan ni. Atas ya amle balu pungsan ni kuro lusi cina. Pias mac cuma sudau ni. Sudau ni je piar kaya biar ni tepero muih tau ya amle, no tepero ni, no muih tau ya amle tepero ni kuro no cawan ni puyam amle biar le.
ไอ้เฉยมาจม้าก็โอเคหอบพี่เนาะ2020มาတော့จม้าတို့เนาะဒီတင်တန်းចောင်းနေမလုံနိုင်ခဲ့ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်จม้าတို့လော့ဒေါင်းနေလည်းဖြစ်နေတယ်ကိုယ်အိမ်ထဲမှာပဲကိုနေရဆိုတော့မလုံလားဒါပေမဲ့2020မှာတော့ဖះရခင်จม้าကိုယူပါအောင်ပေးတယ်ပေါ့เนาะចောင်းဖွင့်ဖို့ရန်အတွက်ပြောရဲ့အချိန်မှာจม้าလည်းဘာလုပ်လဲဆိုတော့โอเคဖះပေးတော့လုံမေးဆိုရင်จม้าပလန်နင်းလုပ်တာပေါ့လေပလန်နင်းလုပ်တ
mission jauh mah cuma kah jauh pun lah oh mission ni mah cuma kah jauh pun lah so okay hobi no aku cuma di setelah bayi setelah bayi ni cuma jual uang habis so payah ni sekarang jauh habis so cuma balu lah so okay plan suai deh no cuma jangan February mah March mah cuma jangan sah jauh pun me no part time jauh pun me no ni le malu lupa deh Malaysia mah kah luar ni aja jangan sah jauh terlalu jauh so cuma part time jauh pun me so cuma plan lah deh lom tau ngah pim lo pim lo pim lo ni cuma nanya mah mah pim pun ni no, tapi januari lah, yau lah, cuma le, lalu dah bim lo, bim lo, le, mabim lo, cuma le, cuma plan thale yau, cuma siapa mau beli, siapa, cuma kalau, no, piar kah le, nusor le, no, tapi lo, mui tu boleh ni piar, tapi lo, cawan ni pun bo, no, piar nusor le, anak siapa, belum lalu yang lembut itu, no, saya suruh siapa le, cuma ajar yang biar, ni biar cawan ada, ni lalu mesuain, sahong le, no, cawan lah, bila mah pun pun boleh, no, di covid yoga ni, bila biar tua mah, bila pun boleh, no, cuma lo, elu mabim le. Akelu le, ni masa orang ibu soin le, no di internet ni pun mal le, no line ni pun mal lo pula. Aje cuma cuma tema, tanya asyik nak khusyir, tanya asyik bono, tui wira lah bono. Papi le solo, cuma ngah pungan cuma mibin jauh mai pun ke lah le, mibin jauh mai lo cuma lo sih ni ama, pungan cuma cuma lo ti le, cuma lo mulo sauni pade, luri le cuma lo ti le solo, cuma lo jauh pun luri lap tak mesra, cuma lo ti le solo, no asim ti le. Aku ajar lo, nak pertama usah tu aku ajar cuma lo di zoom ni bano, online ni jangan pun mesra ya ya, cuma tu challenge pade, cuma tu challenge pade, challenge pade so cuma tu kau mah zoom ni jangan pun mubu, tapi cuma tu tui wira ya, soin ni ya pade, tu aku, tu dia tu berdua latar mal ni bano, lain bawa lu dia berdua cuma ti lo cuma si mal latar mal ni, hala, bi cuma ka popular ni mah hobi, no berdua cuma ti lo cuma si mal jangan latar mal ni, hala, bi cuma le blue pun mal ni, no experience ni mesti aduh yang dah cuma tu tertolong sen kau mupir, tapi pihas gak pula cuma cuma le pinoy le rumah pihcim. Pihak sekolah pula yang cuma kata nama lomeng, nama lomeng, alam itu cuma kata macam jauh pula. Tapi cuma cuma pula, bahaya, no cuma salomeng, bukan cuma kata pihak, no di sama salom pula, sama cuma no jauh pun lain, new level jauh cuma zoom ni pun lain, lu cuma pula. Aje cuma sama le pun low sebab pula. No ada cuma kata sabi low ni je, cuma macam ni challenge no pihak pula sekolah pun macam cuma challenge salan ya le cuma ayam aku jauh de, ayam aku jauh de. No ayang aku jauh deh, jomai so, kau mesti libo no, ye time mah lada pugaro, no meluai upi deh lino, tua change baby mah tida ye time lada pugaro, meluai upi deh, tapi tahun ye nalada ya mai so, kau mesti mampir deh so, cuma tua ayang aku challenge deh, payah pula sekarang boh, cuma challenge ye boh tak lanchau ya deh lobe, bedu lobe, no, kau apa yang pula bida mai so, jauh ni aku pun no buso le, no mahal tau, hala, mai so, cuma time mah ayang aku jauh deh. Betul leh, lu macam mana? Ibu mah lanchau, mah lantau gua leh yau yau, apa leh? Ye teh pion cara, macam biar, no pion macam ni. Lady ayang cia tu mimi apa leh? Ye teh pion cara tu, macam mana? Aje mah apa leh? Ye semua tabib tu, suai tu mimi mah kahre pati, macam mana? Mian tu yara macam mana? Macam mana? Kan zaya lah, no betul ye teh cia yau, ye semua lantau suai tu ramu kahre pui pati macam mana? Lu macam mana? Saya bi ibu cia lanchau leh macam mana? Tua tua leh macam mana? Challenge pula. Cuma tu ayam aku sudah yang ada, ayam aku pingsan yang ada. Ni dah mah luar itu sahaja tak boleh nak cuma ayam sekarang kerap je. Eh cuma lupa ni awak pikir pertama tu kau jual new level jauh, boleh nak cuma ayam bono sesuatu sesuatu ni. Tapi langsung di jauh tak ada graduate ya graduate pihak tu orang ngaji ni mah liar bono jauh graduate pihak. Cuma tema cuma tena ha di jauh tak kau tak paham lah no ayam soyan ni lepas itu kau le luar. Tidak mahu, dan lagi dia mula sengasa cawal awal itu tena. Tapi payah dia ni, payah sekarang wujud mana tahu bisa bicara lana macam apa? Payah dia ni balu le. Kunci berapa je? Zoom jauh mah? An op payah payah dia ni luar miah itu, dasi berapa je? Luar miah itu boleh berapa je? Siapa salah? Cuma mian pure profit pure. Ni ada pioneer spirit je. Cuma ada ayah, ya soalan. No, payah pure sekarang apa je? Kau sahun ni, cuma ruh kau sahun ni, cuma ruh pure sekarang. Payah pure sekarang apa je? Cuma tema soalan. Ngah pioneer, ngah twin dua itu, asa pure itu apa je? Siapa mian pure? Ni ha break to spirit je. No, siapa salah? Cuma mian pure ni ha break to spirit je. Cuma ngah topa muiya le itu apa je? No, ayah ayah wo, no tu song tu. Kau cuma kata topau ni ni, no betul sih. Hallelujah, amen. Ini mesti pelajar luri tengok profit pure yang go swelan mah, matapa. Ini ada mana letoi
จิ้นซาวมาตะชู่เนี่ยพยาပြောတဲ့ Amen. Ini PR kah belau kaum ni le. PR kah ini dah cuma tertib sete. Ini PR kah ini pure sekarang buat cuma yang cuci ni tak lalu dek cima. Bapak le cuma ye bolan saya rasa PR kah payah sete. Di kene tiup le cuma apa je ni salau cipu ni PR kah lulus si dah sete. Air jauh pun bidar dek cima. Bapak le soi apa yang le sete le no cuma le lulus cuci le lulus si dek. Bi cuci aja le di jauh ye ya tahu cuci aku ti dua dek cima. Terus bapak wenjeng aku le pure PR lu ni mah boleh no. Aku duri kah cuma le pure pun macam Malah ini cuma dunia kerja yang pun boleh nasi ama yang biasa cuma nasi ama biasa. Okay le, cak piket terkau lah nasi ama cuma aku memilih, no, beniau cang, no, beniau si, beniau taka thale lo memilih. Tapi di dekau mah tu san san nasi ama cuma memilih, no, yuk dia. Sama yang le, no, jasa aku new level dunia kerja yang pun mesra, lu taka belau thale le. Cuma le terkau mah le ram senja thau, orang le mah cuma memilih. Yuk dia ya, bukan cak bezan le, tato tau ya. Yuk dia cuma besar dia ni terus lalu tahu ya bo, ada cuma le, ada hari pio bido yang kute malu cangdang dong ni no, ngapa pilih orang hati sekarang pio leh le, no, ngapa pilih alam tu yang cincin cia le, la, kuku biar mili, ngapa pilih hati sekarang pio terlai le, cuma ya teh malu ni kan juga, ngapa kau sahun pio tay ngapa tahu juga mal responsibility, ngapa yang pio tay ngapa pio orang lom, cuma ni orang kuku tempat hari ya ga pio yang pio tay lom ni sura, no cuma ga sumpah cek ni orang si lah, pade, aja. Di tahun ni apa, pilih orang pion mi dua bal eh, no, kuku kuku no, ayang o, belum pion la, cuma tema ayang o soyan, kuku pion pi dua so aku ah, no cawang sapu ni, luka le, nyai masih ni mah pilih dia so, ayang o cuma tema soyan, ha, ngah tahun ni pion mi dua bi, doka be, hola, no, no, nenek syashi dua la, no, Pedro lupa, nenek syashi dua la so, kau le pion mi dua bi so, eh sekarang le pion mi mah, yau lu le meja lo, cuma tak kongsu tau ni, no, eh mah cuma tak kongsu tau ni, kau lo tahun ni pion mi dua bi. Kurang tahu ni apa yang dia tahu. Pihak yang masa apa, no? Pihak yang luar itu pobe apa? Cuma ada kong su tahu na, macam ni. Ini, alu cuma pihak le, alu su tahu ni. Ini pihak yang alu alu dah macam ni, macam ni. Cuma yang su yang luar mesti, no? Cuma mana tahu lah, cuma pihak tahu, mana tahu. Pihak yang cuma pihak le, pihak le, no? Tepat lau ka pihak yang pihak le. Ngah cemil out dia, no? Ngah cemil out dia, no? Ane cuma ka kurang kurang cemil out dia, Yesus ini kurang kurang alu alu pihak, no? Cuma tema. Kau sahun itu cuma kata tawia lo pio pi dua, pi dua jam lo tawia mah pi lah. Cuma tema dah, you know, cuma tema challenge pio pi lo. Kau lo cuma ni kau lo tu pasi yang tensiam. Hallelujah, amen. Ini pihak ni cuma ni tu lo lo ni yang tensiam, pihak pun lo tensiam. Ini cuma tawia lo pio tapi biasa lo di tawia lu tawia tu cuma tawun si de, cuma mah wun si de, tu cuma dua tau de, cuma su tau nak pi de. Pia le, cuma kata yang lor le, lor lor ni mah, pia pia le. Nongah cium yau di, ini mana mah pia le cuma tema tato le ni tak cium. Oh pia cium jai pia ke, lor lor mah bah. Tapi cuma pia le kuro, amian lor do, amian lor do. Yang ni la le, cuma pia aku pia le kuro. Do it again, you know. Nego yatan si le pia. Yosu pia le, time pia ke, nego yatan si le pia. No, ini motion itu penuh ku kuat pelajar kita. Hallelujah, amen. Ini pelajar kita macam ni ni yang aku pesisir, no. Jaga ni yaitu sisir pelajar kita. Hallelujah, amen. Ini cuma lu yang sekarang ku pelajar kita. Mubin mesra cuma tu yang jadi pelajar. Prophet yang sekarang join pelajar kita. Amen. Cuma le kuro pelajar kuro temi ha kuro prophet main temi pelajar sekarang pelajar amen. No, tegar lo dah cuma. Yubau tapi mah tuh ibu pihok kita mah, yuk dia cuma besar ni, terdah le aja. Biasa lupa jilo, no, lupa je. Kau ni lupa jibolu ada, siapa le? Ame ini kau ni ni mah lupa jibolu, mah kau ni ni mah lupa macam ni, ame kau ni ni mah lupa jibolu. Aisy sekarang tu cuma pergi le pihon wong ni, lo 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 ya lah, siapa le? Di kau mah luai upi le, apa je ni? Di lo mui upi ni le cima, pihak cuma aisy tempi le cima, cuma balu le, pihak cima sah lah siapa le? Tu curi ya no, sah ni lo biar pihak cima yau dia sah bah lo biar cima. Sao dah be cengkung dah le, elok mau apa je ni, joyce me apa orang sekarang cuma yang terbaca, papa so waiting well people lu le, lu tu semua kau waiting waiting waiting, hala, Lord I wake you, Lord I wake you, tu cuma wake be wake ni dah no. Wake me, wake me. Baam lo, zakat jila, Facebook jila, no, thamin sala, hitau la, ni wake ni. Baam apa yang kita tengok, cici mas galera, piu mamau, la piu ane tinglo mamau, dia tu yang piu ane tengok, baam piu opir.
အပေးချင်တယ် waiting မမလုပ်ပါနဲ့ waiting well ဖြစ်ဖို့လိုတယ်အာမင် waiting well ဆိုတာဘာလဲနော်ကျမတို့ waiting well ဆိုတာစောင့်တဲ့အချိန်မှာလဲပညာရှိရှိနဲ့စောင့်တတ်ဖို့လိုအပ်တယ်ဘယ်လိုမျိုးပုံစံလဲယင်းနေ့ကျမတို့ဖះကိုဖះအလုပ်လုပ်ဖို့ကျမတို့စောင့်တဲ့အချိန်မှာကျမပြင်ဆင်ရင်းနဲ့စောင့်ဖို့လိုအပ်တယ်အာမင်ပြင်ဆင်နဲ့ပြင်ဆင်လို့ပြောတဲ့အချိန်မှာကျမတို့ကစံစာဖတ်ခြင်းစုတောင်းခြင်းကျမတို့ဖះအတန်နားထောင်ခြင်းနဲ့ပြင်ဆင်ပြီးမှစောင့်နေဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်ကျမလည်းကျောင်းဖွင့်မယ်ဆိုမှထိုင်နေလို့တော့မရအောင်ဖြစ်တယ်ကျောင်းမှာတရားမဲ့ subject တွေကျမဇရာဆွဲရတယ်နော်နလာစားအတွက်ကျမ planning လုပ်ရတယ်နော် speaker တွေအတွက်ကျမလုပ်ရတယ် flyer တွေကျမလုပ်ရတယ်အဆက်ဆက်ရအားလုံးကိုကျမကစီစဉ်ရတာဖြစ်တယ်ကျမအုံနောက်ထဲမှာအလုပ်လုပ်ရတာဖြစ်တယ်ပြင်ဆင်ရတာဖြစ်တယ် waiting well ဆိုတော့ကဘာလဲပြင်ဆင်ရဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်နလာလုံး run မဲ့အရာအတွက်ဒီနေ့ဒီຢာတွေလုပ်ရပါကိုယ်နဲ့လုပ်ပေါ်ဆောင်ပတ်တွေကိုစုတောင်းရတာဖြစ်တယ်ရွေးရတာဖြစ်တယ်ဒီຢာတွေကပြင်ဆင်နဲ့စောက်တဲ့အရာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကဘာလဲကျမပြင်ဆင်နဲ့စောက်ရမယ်ဆိုတော့နောက်တစ်ခုထဲမှာ waiting well ထဲမှာဖြစ်လဲကျမစွာနဲ့စောက်ဖို့လဲလိုတယ်တချို့ဆောက်ဆိုတော့ဆောက်အိမ်မှာထိုင်ဆောက်နေတချို့အိမ်မှာထိုင်ဆောက်နေအားပေးချင်တယ်ဒီနေ့ကျမ်းမာစွာနဲ့လည်းဆောက်တတ်ဖို့လိုအပ်တယ်တချို့ကမကျမ်းမမာပဲနဲ့ဆောက်နေလေဖခင်ခင်ဘာမှခိုင်းလို့မရအောင်မကျမ်းမာရင်ဟုတ်တယ်မလားအားပေးချင်တယ်ကျမ်းမာဖွင့်အတွက်ကိုနော်ကျမတို့ဆီယမဆိုအမြဲတမ်းပြောအေးဆိုင်လို့အေးဆိုင်လို့နော်ကျမတို့ကဆီယမပြောတဲ့စကားကျမနားထောင်လို့လားမသိဘူးကျမကအေးဆိုင်လို့တဲ့အကျင့်ရှိသွားပြီပေါ့နော်တပတ်မှာကျမ3ရက်4ရက်ကျမအေးဆိုင်လို့နိုင်ဝက်ပေါ့နော်အဲ့ကျမ်းမာရင်းနဲ့ဆောက်ဖို့လိုအပ်တယ်ဒီနေ့အားပေးချင်တယ်ကျမတို့ဖခင်ခင်ကကြီးမားတဲ့အလုပ်ကိုဆက်လုပ်ဖို့ရှိတယ်ဒါကြောင့်ကျမတို့က waiting well ဖြစ်ဖို့လိုတယ်အာမင်နောက်တစ်ခုကဘာလဲပြုတ်ပြင်ချင်းနဲ့လဲကျမတို့စောင့်ဖို့လိုအပ်တယ်ပြုတ်ပြင်ပါလို့ပြောချင်ကျမတို့တက်တာအထဲမှာပြုတ်ပြင်ဖို့လိုအပ်တယ်သတို့သားကနော်သတို့သမီးကိုလာခေါ်တော့မှာဖြစ်တယ်နော်အဲ့ဆိုကျမတို့ကဘာဖြစ်လဲပြုတ်ပြင်နဲ့စောင့်ဖို့လိုကျမတို့တက်တာအထဲမှာဖခင်တခင်မကြိုက်မနစ်တတ်တဲ့စိတ်နေတဘောထားတွေအတွေးတွေဒီနေ့ခံယူချက်တွေခံစားချက်တွေဒီနေ့ဖခင်မကြိုက်တဲ့အရာတွေလဲပြင်စည်းနဲ့စောင့်ဖို့လိုအပ်တယ်စင်စားကြည့်ပါနော်အဲနော်တချို့တမီးစားရှိလို့ဆိုသိပါတယ်နော်တမီးစားရှိလို့သူတို့အပြင်းနေပါတယ်တွားတော့မယ်ဆိုရင်ဟလာဒီနေ့ကောင်းလေးတက်ပြောအေးငါလာခေါ်မယ်နော်စောင့်နေလို့ပြောချင်မှာအိမ်ထဲမှာပဲဟလာအလှလေးမပြင်းမယ်ဘယ်သူကပါတီပါတာစောင့်လဲနော်ဘယ်သူကမစောင့်ဘူးဟုတ်လားနော်ကျမတို့ဟာကိုကောင်းလေးလာခေါ်တော့မယ်ဆိုမဖြစ်လဲအမလေးနော်ထချပလုတ်တာဟုတ်လားထချလုတ်တာများလုံးလို့နော်မျက်လာတွေပေါင်တာတွေထုကုန်ဟုတ်လားတချို့တွေဘာဖြစ်လဲပြင်ဆင်ပြီးမှစောင့်ရတာဖြစ်တယ်နော်ဘာဖြစ်လဲဟာနော်ငါကောင်လေးကြည့်လာနေဖို့လိုတယ်ဆိုပြင်ဆင်ရတာဖြစ်တယ်ဟုတ်လားဖြစ်တယ်လို့ပဲကျမတို့နေတယ်ဆိုပေကောင်လေးကကြိုက်မလားဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဆိုကျမဒီမှာဘာပြောလဲဖယားတခင်ကလည်းဒီနေ့ကျမတို့ကို waiting well ဖြစ်ဖို့ရအတွက်ဖယားတခင်စကားပြောနေတာဖြစ်တယ် waiting well အထဲမှာဘာဖြစ်လဲပြင်ဆင်နဲ့စောက်ဖို့လိုအပ်တယ်ဖယားမကြိုက်တဲ့စိတ်နေတဘောထားတွေအကျင့်တွေ character တွေကိုဖယ်ဖို့ရအတွက်လိုအပ်တယ်ဒီနေ့အဲ့ဒါတွေကိုဖျက်ဖို့လိုအပ်တယ်ဒီနေ့ကျမအထဲမှာလည်းဇာတိတွေရှိတယ်အချို့ဇာတိတွေဆိုရင်ဘာဖြစ်လဲကိုပြောရတယ်ကိုရောမကြိုက်ဘူးတမီးဖယ်တယ်ကိုရောမကြိုက်ဘူးတမီးထဲမှာမရှိဘူးတမီးယေရှုမှာမောင်းထုတ်တယ်ဟလားဆုတောင်းတယ်တိုက်ပွဲဝင်ရတာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါကကျမနှုတ်ကနေပါလောပြောလိုက်တဲ့အချိန်မှာလူတွေအတွက်ကျမထိခိုက်အောင်နာကျင်အောင်ပြောတတ်တယ်ကျမနော်အဲဆိုကျမပြန်ဆုတောင်းတယ်ကိုရောတမီးဒီစကားပြောမိပြီကိုရောခွင့်လွတ်ပေးပါတမီးရဲ့စကားနော်ဒီနှုတ်ကနေမကောင်းတဲ့အရာမထွက်ပါစေတဲ့ဆုတောင်းကောင်းချီးပေးရတယ်ဟာလေလုယာအာမင်ဒီမှာရှိရလို့အားပေးချင်ပြုတ်ပြင်းရင်းနဲ့စောက်တက်ဖို့လည်းလိုအပ်တာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုပါလဲကျမတို့ဘာဖြစ်လဲကြားနာထောင်ကြားနာချင်းနဲ့လဲစောက်တက်ဖို့လိုအပ်တယ်ဒီနေ့နော်ခဏတော့ကျမပြောတယ်ပေါ့ကောင်လေးကကောင်မလေးလာခေါ်နေပြီဟိုင်းစင်ဟဲတော့နော်စင်ဟဲတော့ဖုန်းခေါ်နေဟိုတည်းကဖုန်းကိုတနေရာမှာရှောက်ထားပြီးဖြစ်ဖြစ်လဲအလားပဲထိုင်ပြင်းနေလို့ရမလားမရဘူးဖုန်းကုနာမှာရှိဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါမှဖြစ်လဲသူကောင်လေးခေါ်တဲ့အချိန်မှာသူတခါလဲကြိုင်ပြီးမှအောက်ဆင်းလို့ရမှာဖြစ်တယ်ဒီနေ့ကျမတို့ဖယားကကျမတို့နဲ့အတူအလုပ်လုပ်ဖွင့်ရတယ်ကျမတို့ဘာဖြစ်လဲ waiting wellwaiting well ဖြစ်ဖို့လိုအပ်တယ်အဲ့မှာပါပဲကြားနာခြင်းနဲ့စောင့်တက်ဖို့လိုအပ်တယ်အမြဲတမ်းနားထောင်တဲ့အချိန်မှာလည်းဖြစ်တယ်လို့မနားထောင်ပါနဲ့တတိကျကျနားထောင်ပါအကင်းပါဖို့လိုအပ်တယ်ကျမတို့ကြားနာတဲ့အချိန်မှာကျမတို့မြန်မာပြည်မှာကျမတို့စကားပုံတစ်ခုရှိတယ်တောချက်တွေကအစိုးရထားနော်ပြီးတော့အဲ့ချက်တွေကအမြဲတမ်းမပါလို့လဲဆိုရင်ချက်တွေကတောချက်တွေကသူများတွေအမြဲတမ်းသူတို့ဖန်းစားတဲ့အရာပေါ့နော်သူတို့ရှိလို့သူတို့အိမ်တော်မှာပါဖြစ်လဲဘာဖြစ်လဲအသေးအိတ်တာမဟုတ်ဘာဖြစ်လဲသူကနားကနားထောင်နေအိတ်တာဖြစ်တယ်အဲကြောင့်လူတန်လာပြီဆိုချက်ကထွက်ပြေးတာဖြစ်တယ်တော့ချက်တည်းအဲ့လိုသဘာဝရှိအဲကြောင့်နော်စစ်သားတွေသူတို့ပြောတဲ့စကားတခုရှိတယ်အဲ့ဒါကဘာလဲအိတ်တော်မှာဘာဖြစ်လဲအပီးမအိတ်နဲ့တဲ့ပြောချင်တာနားကိုစွန့်ထားဖို့လိုအပ်တယ်ဒီကနေ့ကျမအားပေးချင်တယ်ဒီနေ့ waiting world ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာဖခင်ရဲ့အတန်ကိုအမြဲတမ်း listening ဖြစ်နေဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်နားထောင်နေဖို့လိုနားစွန့်နေဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကဘာဖြစ်လဲ waiting world ထဲမှာဘာလဲကျွန်တော်ကျမတို့ဒီနေ့မျက်စိလဲရှိဖို့မျက်စိကိုလဲကျမတို့ဘာဖြစ်လဲစောင့်ကြည့်နေဖို့လိုအာယုံဆိုင်ပြီးမှကျမတို့ကြည့်နေဖို့လိုအပ်တယ်အာယုံဆိုင်ပြီးတော့ကျမတို့စောင့်နေဖို့လိုအပ်တယ်ဖခင်ကဘာလုပ်စေချင်လဲဖခင်ကဘာမလုပ်စေချင်ကျမတို့မျက်စိအမြင်နဲ့ကျမတို့စောင့်တတ်ဖို့လိုအပ်တာဖြစ်ပါတယ်ပြေကျမတို့နောက်တစ်ခုပါအကင်းပါဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တယ်အကင်းပါတယ်ဆိုတာကဘာလဲဒီနေ့ sense ရှိဖို့လိုအပ်တယ် sense ရှိဖို့လိုအပ်တယ်ဒါ
พยายามเสียลาลาลาบรูเสียลาเลยงาสาดีเทียลาลาลาฮัลโหลจมารุบอกให้เราเวทีเวิลด์เทมาอันนี้จมารุก็เอริอยาวเลยทบอบเอาหน้าเลยพูดว่าจะพิบัติน้ำตะคุกอาบาลเลยส่วนจมารุดีสาวยาเลยเทมาเวทีเวิลด์เทมาจมารุยี่เจียกาบาลเลยติยูยินเลยสาวพูดว่าเด็ดแต่ช่วยยังไม่ติยูจีโน่ห่างอัตลาเอาเมียนบีเบ้งอัตลาเอาลูกตันบีเบ้มาติยูเสียมลูโรบูว่าเพื่อนมาหน้าจีดว่าเลยอันนี้เจสุมาแก้มาเนี่ยมาหน้ามาจีบานเนี่ยพยายามที่จะมาหน้าจีสพยายามที่จ
tin yu yin ne saung da phot lo a de chuma lo no tami yi za ri daw ma tiao ne tiao ma chai da pyo pya de pyin ja de phit tin yu ja da phit de tiao a ne chet ko tiao ga ba phit le no pya a ta chet phit law tin be de ba phit le a lo ba phaya de kya le chuma lo tat da the ma chuma lo ye no ba phit le tin yu ya me ya phaya sian chuma lo tin yu ya me ya de a myai shi da phit de ni chuma lo phaya sian ne tin yu bi ma chuma lo ga saung da phot ya twet lo a da phit de da soin phaya de kya tu ne a tu ji ma de a lo ko lo phwe ne tin ha ready shi ni bi lo phaya de kya pyo ni da phit de da jao chuma lo waiting so myo ba chuma lo Hello, you were a pee, no, Nepo Mobabu. Waiting Tema, tomorrow, the Yari shit up today. No, tomorrow, Pinsin, a sound Nepolo at day. No, tomorrow, Tema, Bono, tomorrow, the Piama Chai, the Signy Borale, Pim, Pima, Pupin, at tomorrow, sound Nepolo, Jama, so on, at tomorrow, sound Nepolo at day. Jana Chin, no, tomorrow, Ion Sai Chin in at tomorrow, sound it the polo at day. Pido, a king Mapolo at. Pio not go ballet. You need tea you in at tomorrow, sound up polo at up today. I mean, you need Piarca thing, Chichima don't butch up here. Tell on tomorrow, diarigo, low sound polo at. Jama duty at the car, jump, just a jump up the point, a diyao, jama, sabi, but you are the chin. Can I let you up your drobo? Don't we allo pure the chima? Jama's the car to a chima tawn you yare. Edward, jama, lo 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 chima, jama palo yare. No, I mean, I jama the challenge pit. No, Piamima. A yin a loaded chima, looting a miara chima, chima to a simpi, loo a nesun a loyare a yama, chima to a simpi. I met did a kama, loo po miara down, diya to chima responsibility, chima po miara down when you yara chet, and chima pure, goro, chimu nyampi yabiba, no polo and a piakin, nilan biba, chima low dime, chima a miran, chima gowns on, chima pio piare, dilu di lochin, a simpi la mapula, no sema babin chin and a pin chin, chima a miran made up it, any yakaba pile, chima, di you yin, chima, pi in a low sound, chima, chima tata chima piak. Excellence philosophy up here. Didn't it, Matti machine you go, Mamma Abbey? A good teacher, Male, do you need on pit? Didn't machine you go, Mamma Abbey Biasi? In a payarking, I need dinner, Chima, a logo, low poem, drop a pillar, payat tango, de Johnny Polo Ade. Number de payat cigar, de machiam. Number ne payas garbo, my pillar, chilla, lambo and dolo ade. Jamala payas gar with Jarrett, my chilla, lanet or piarca, I'll be chimpy up here. A cousin, Jesu Robert, you live at the number, Chima Pio Kedis Gard, and Lutoya seen. Pibi do I fit? Lutomia, see, Pibi do I fit? Hallelujah. Joram Jor, Amen. Joram Jor, Hallelujah, Amen. And the Abbeyton, you need to my power. Pay up your ladders, the carp of my Jamaruga, Papilla, Chila, Lames, or Jamaru, Jimare, Aumi and Chimu Yama, Pete. Dinny, Petruga, Papilla, Payasa, O Jare, Jare, Jimma, the Papilla. Let me load at Chima, Lay, Nasi, Nilumata, Narigo to Tang Payara Pete. Chimala, Patamataka, Chilan, Lan at Chima, Piarca, Chimau, County Bede. Wow, Hallelujah, Amen. Duty at Kadika, Chimapia and Chilan Lane. Lu Ayo, Tonga Shiame, Chima, Saint Core, Yene, Dia Bono, Chima Pioca, Chima, responsibility, Chima Chilan Lane, Tawan, Uretima, Aku Lure, Yene Piarca, Pozan Bida Pete. Lu Ayo, Tonga Jo, Dinanta Medu, Shini Pete. Hallelujah, Amen. Let my shield, Jan Aretri, Chima to Sasu Damiba, Amen. Yene Dinanta, Ditema, Dinanta Melure Pama Pipar, Yene Kuku Totoku, Sakasu Dama, Amen. Yene Chima Apechin, Piarca, Yene Ting, Tobu, and Huichi Pete. Dia Wachamaruga, let we low some point low at up here. Yene Chimaru. Piarkinga, in a tomorrow, Corada, in a tete, a loaded go lobby, my chain go home hobo, Piarca, tomorrow, Jijima, loaded lobby, my in a locama, Piarca, history maker, and in a Piarca, Tingo, attention station, a pipar. Hallelujah, Amen. That are now so attending at about the deep beach, Alamuda, Piopiachin, Piarkin, no, tomorrow was Gama Piobu, no, Papillo Mapiora, so you need that time, Papine Lule, no, tomorrow at that time. Piarkin Pure Yarima, but a Pionian, he looked at it. A cholu, a young Pionian. I bet in it, Pionian, say winning she, Mount Toba. Amen? A Pionian, no Yaja baby, Mima baby, no, or Noera, Piora, Jaila Romati, tomorrow, no one jam. Hola, no Pionian, Allah, Pionian, say me the bota, Piazia, Maho Pite, in a Piazia lada, a Yonji chimpete, in a yay in chimpete, in a Piazia lada, a Yariga papilla, in a Elmu say winning she, a pite, in a Pionian, lowing gum, I'm lowing. Mula, a piapio, a man, la, ma man, la, la, pio, nyen, a se winning, la, sardans, ya, la, la, pite. No,
no, be not got negative cigar. But doma pin I boo, but doma malone I boo, no, Joe Stim Babulis, no, see I Joe Snap, but domas was a gum, but don't eat it, and I got a piazzi as a gum, who would a silence as a car. Ame, Piadeno, and so Abichin, Dilamatoma, Angabaroma Pilamamong, Abaroma, the Ahota Mamong, Abaroma, not Almina to Pilamong, Abaroma, Billion, Pilamong, Abaroma, egg, bedomas with a gar, Piazia's gamo, don't use it, you know, just throw it. You know, Piazia Laris Gaga, I can do it, hallelujah, Ame, then Lonine, you know, Maloti Abashi, hallelujah, Piakin, a little bombs of Pilanine, hallelujah, Towering on Uis in a Piake, you know, Tendrama, Yon Chimis, or Piake, Zaga, Timoma, she is, eh, Spiazabo, Tila Lanes, or Mapina, and Yalo, Pilama, Pedder. Hallelujah, Ame, Chimalama Pilan, Yachima, Piazga, Jarichima, Chima, Lotima, Pilara, Pedder. ကျမတို့ကျမကိုကိုကျမမယုံတကယ်ရောပြည်လာပါမလားဆိုရဲစိုးရိမ်မှုတွေရှိမယ်ဖျားတခင်ကျမဒီအချိန်ရေပေါ်မှာခြေလမ်းလှမ်းနေချိန်မှာဖျားတခင်အလုံးလုံးစီတာဖြစ်တယ်အခုချိန်၃ကြော်ရတော့ခွင့်ဖျားတခင်ပေးတာဖြစ်တယ်ဝေါဟာလေလုယာအမေ့ဇင်အမေ့အခုနိုင်ငံကိုနိုင်ငံပါဝင်ကြတာဖြစ်တယ်ဒီတန်တန်းသူတန်တန်းကြားအကြောင်းထဲမှာနောက်ဆိုရင်ကျမယုံကြည်တယ်ပို့ပြီးကြီးမားတဲ့အလုပ်ကိုလည်းဖျားတခင
ထဲမှာရှိတယ်ဆိုမောင်းထုတ်လိုက်ပါအာမင်ဒီနေ့ကျွန်မပြောပြချင်တယ်နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုရင်တချို့တွေကနောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုရင်ဖိနှဲ့တယ်သူเนาะဖိနှဲ့တာเนาะအာဗြဟံနဲ့တူเนาะလောတာပဲဖြစ်လဲဖိနှဲ့တယ်သူ့ကိုထွက်ပြေးဖို့ပြောတာတော့မှဖြစ်လဲတောင်ပေါ်မတက်ချင်တဲ့အဲ့နာမှာပဲပုန်းချင်တယ်ဆိုဖိနှဲ့တာဖိနှဲ့တဲ့အရာကလည်းဒီနေ့ဖျားဆရာလာတာမဟုတ်စာရန်ဆရာလာတာဖြစ်တယ်။နောက်မှလှုပ်လိုက်ပါ။ကျန်းစာကြောင့်တက်လေးလို့ပြော။နောက်မှတက်လိုက်။နောက်မှဆိုအသက်ကြီးသွားတာပဲရှိတယ်။ဘာမှလည်းမဖြစ်လာဘူးဖြစ်တယ်။အားပေးခြင်းနဲ့ဒီနေ့နော်ဖိနှွဲ့တဲ့စိတ်ဝိညာဉ်တင်းထဲမှာရှိမောင်းထုတ်ပါ။နော်ဖိနှွဲ့တဲ့အရာကဖျားတခင်အတုံးပြုလို့မရဘူးဖြစ်တယ်။နော်ပြီးတော့တန်တရားစိတ်တယ်နော်ဒီအရာတွေကဖျားဆရာလာတာမဟုတ်ပါဘူး။နော်ဒီအရာတွေကိုမောင်းထုတ်ပါမိတ်ဆွေ။ဒီနေ့သင်ဟာ bonus spirit ရှိဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်။ရဲရင်နဲ့စိတ်ဝိညာဉ်ရှိဖို့ဖျားတခင်အလိုတော်ရှိတာဖြစ်တယ်။ဖျားတခင်တင့်ကို breakthrough maker ဖြစ်စေချင်တယ်။ hallelujah အာမင်။ဖျားတခင်ဒီနေ့တင့်ကို fearless spirit နဲ့ attention စေချင်တယ်။ fear ဆိုကြောက်ရွံ့မှုကင်းမဲ့တဲ့သူ hallelujah ။ဒီနေ့ကျမတို့ကဒီနေ့ချင်တိတ်တွေဖြစ်တယ်အာမင်။ကျမတို့ဘုရားကနိုင်ထားတယ်ယနေ့ကျမတို့ကယူဒာအမျိုးတွေနော်ရှင်ဘရင်အမျိုးတွေနော်ပြောမယ့်ဆိုဘရင်အမျိုးတွေဖြစ်တယ်ယနေ့ရှင်ဘရင်ကကြောက်တဲ့လူဆိုတာမရှိဘူးဖြစ်တယ်ရှင်ဘရင်ကြောက်တာဖရားပဲဖြစ်တယ်ဒီနေ့ဘုရားတကယ်လည်းကျမတို့ကို dominance ဖြစ်စေချင်တာဖြစ်တယ်သင်နဲ့ကျမတို့က dominance spirit ရှိတော်သူတွေဖြစ်တယ်အာမင်ဒါကြောင့်ကျမတို့ဟာယနေ့ဘုရားတခင်ကယနေ့ပြောရမယ့်စကားပေါ်မှာချိန်လန်းလှမ်းမယ်ဆိုဂျီမာတဲ့ရလက်ကိုကျမတို့ရမှာဖြစ်တယ်အာမင်ဒါကြောင့်ကျမရှေ့ညီကိုမောင်မားတွေကျမစိန်ခေါ်ဘုရားစီဘုရားစကားကိုအမြဲတမ်း listen carefully ဘုရားစကားကိုသိချင်ချာနားထောင်ပါပြီးဖျားစကားပြောလိုက် responsibility တာဝန်ယူပါယုံယုံကြည်ခြင်းနဲ့ခြေလှမ်းလှမ်းပါအာမင်ပေတရုကနော်ဘာမဟုတ်တဲ့တငါတယ်ပါပဲပညာအရန်တက်တဲ့လူမဟုတ်ကွန်ပျူတာကင်တက်တဲ့လူမဟုတ်စကားပြောတော်တဲ့လူမဟုတ်တော့မှဖျားစကားပေါ်မှာခြေလှမ်းတဲ့အချိန်မှာသူ့အထဲမှာမဖြစ်လဲတမန်တော်ဖြစ်လာတယ်မိတ်ဆွေတင်းနဲ့ကျမတို့ကဒီထက်ပုံမှာဖြစ်တယ်မဟုတ်ဘူးလားဒီထက်ပုံပြီးဖျားတဲ့ကောင်းချီးပေးလို့ရတူဖြစ်တယ်မဟုတ်ဘူးလားအာမင်ဒါကြောင့်အားပေးပါစေဒီနေ့ပေးထုလိုပဲဒီမှာကျမတို့သင်ခန်းစာရောသူ့အထဲမှာဖျားစကားကြားလိုက်တက်ချွာတဲ့စိတ်ရှိရလုံမယ်ဆိုတဲ့စိတ်ရှိတယ်အာမင်ဒီနေ့ဘေးကိုမကြည့်ဘူးသူကလုံဖျားပြောပြီဆိုထားလုတဲ့အချင်းရှိတယ်ဒါကြောင့်သူဟာ leader ဖြစ်လာတာဖြစ်တယ်ဒီနေ့တင်းနေကျမတို့လည်းဖျားတဲ့ခင်ကဒီနေ့ဖျားကကြီးမားဆိုအသုံးပြုချင်တာဒါကြောင့်အားပေးချင်တယ်ဖျားစကားပြောလိုက်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ခြေလမ်းလမ်းမှာ hallelujah အာမင်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ခြေလမ်းလမ်းမှာကျမတို့ဖျားကအမှုတော်ဆောင်ခေါ်တဲ့အချိန်မှာကျမဘာမှမတိုင်မြုံဖြစ်တယ်ဘာမှလည်းမပြောကိုယ့်အနေကိုလုပ်မယ်ဆိုရင်ဒီခါလေးစောင့်ချပြီးလုပ်တော့တာဖြစ်တယ်ဒီကိတင့်ကိုလည်းအားပေးချင်တယ်ဖျားကတင့်ကိုခေါ်တယ်ဖျားကတင့်ကိုတကူလုတ်ခိုင်းနေဆိုရင်အားပေးချင်တယ်ရဲရဲတာလုပ်အာမင်ယနေ့ရဲရဲတာလုပ်ဖျားကတင့်ကိုကောင်းချီးပေးမှာဖြစ်တယ်အာမင်ဖျားကကျမကိုစကားပြောတယ်ကျမအဲ့ဒီပုံမှာလုတ်ဖွင့်နေရဲရင်တယ်နော်ပြင်စင်တယ်ဒီနေ့အဲ့တိုင်းမဲ့ကျမကိုဖျားတကယ်လုတ်ခွင့်ပေးတာဖြစ်တယ်အာမင်ဒါကြောင့်ကျမအသက်တာထဲမှာဖျားတကယ်ဒါတက်တည်ဖြစ်တယ်အဲတင့်ကိုလည်းကျမအဲ့လိုအသက်တာနဲ့အသက်ရှင်စေချင်တာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအာမင်ဖျားစကားကိုတော့အရင်ဆုံးကြားဖို့လိုအပ်တယ်ဖျားစကားကိုကြားပြီးခြေလန်းလှမ်းပါလို့အားလုံးကိုကျမပြောပြချင်တာဖြစ်တယ်အာမင်ဖျားစကားမကြားဘဲနဲ့ရှောင်မလုံးနဲ့အချိန်ကုန်လူပင်မဲ့ဖြစ်လိမ့်မယ်နော်ဖျားစကားမကြားဘဲနဲ့ဇာတိတွေရှောင်မလုံးနဲ့ဒီနေ့တင့်တိုင်းမှာအဲ့ဇာတိရအားလုံးက destroy ပျက်စီးသွားလိမ့်မယ်။ဒီနေ့ဖျားစကားပဲတင့်ဘွားကိုကောင်းချီးမင်္ဂလာကိုတည်ဆောင်ပေးမှာဖြစ်တယ်။အာမင်။ဒါကြောင့်ခဏတော့ကျွန်တော်တို့ဆက်ကတ်ဆုတောင်းရအောင်။ဒီနေ့ဖျားရခင်ကိုလိုစကားကိုကြားချင်တယ်။ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဖျားစီမှာဆက်ကတ်ရအောင်။အာမင်။